Башҡортостаныбыҙҙың йөҙөк ҡошо булған Бөрйән районы үҙенең хозур тәбиғәте, ҡуйы урмандары, күккә ашҡан ҡаялары, шүлгән таш мәмерйәһе һәм, әлбиттә, сыуыҡ бауы менән дан тота. Сыуыҡсылыҡ һөнәренең көньяҡ Уралда, Бөрйән районында һаҡланыуы был һөнәрҙең халҡыбыҙҙың иң боронғо шөғөле булыуын дәлилләй. Афҡар ауылында йәшәүсе олатайым Ибраһимов Йүнер Әмир улына сыуыҡсылыҡ кәсебе нәҫелдән-нәҫелгә күсә килгән шөғөл. Умартасылыҡтың был төрөндә ҡыҙағай бал ҡорттары ағас ҡыуышында йәшәй. Ағас ҡыуыштары тәбиғи хәлдә лә булыуы мөмкин. Шул уҡ ваҡытта улар 4 метрҙан 15 метр бейеклектәге йылан ағастарҙы соҡоп та эшләйҙәр. Ҡыуыштар түмәр умартала ла соҡоп эшләнә, уларҙы ағас ауынына эләләр. Сыуыҡ ағасына менеү өсөн кирәм һәм ләңге юғалтылған ҡорамалдар ҡулланалар. Улар сыуыҡсыға ағас башына менеп, баҫып тороу өсөн ярҙам итә. Сыуыҡсыла нәҫелдән булған олатайым был кәсеп менән бәләкәйҙән шөғөлләнә. Улы ағайым Ғәйзүнурға ла өйрәтеп, бөгөнгө көндә улар районыбыҙҙың данлыҡлы сыуыҡсылары исемен йөрөтәләр. 2016 йылда был кәсеп тураһында Польша һәм Франция илдәренең режиссерҙары олатайым һәм ағайым ҡатнашлығында «Охотники за мёртвым» исемле документаль фильм төшөрәләр. Унан тыш Япониянан килгән журналистар ҙа улар менән ҡыҙыҡһынып, үҙ журналдарына мәҡәлә баҫтырып сығаралар. Татарстандың Азатлыҡ радиоһында ла интервью биреп сығыш яһай олатайым. Республика һәм район баҫмаларында ла йылдан-йыл яҡындарым тураһында мәҡәләләр баҫылып тора. Был уларҙың тырыш, ныҡышмал, егәрле булыуҙарын дәлилләй. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, сыуыҡсылыҡта сыуыҡ бауына әһәмиәт биреп еткерелмәй беҙҙә. Башҡорт сыуыҡ ҡорто ла бик ныҡ кәмегән, хатта юғалыу алдында тора. Әммә был һирәк бау ҡортонан генофондын һаҡлап ҡалырға һәм үрсетергә була әле. Сыуыҡ ҡорто көс айыра, ул көстәргә сыуыҡтар, түмәр умартала әҙерләргә, күҙ ҡолаҡ булырға, үрсетергә кәрәк, ди олатайым. Беҙҙең заманда сыуыҡлы ағастар бары тик Башҡортостан Республикаһының Бөрйән районында һаҡланған. Әммә бөгөнгө көндә урмандарҙың күпләп ҡырҡылыуы сыуыҡтарҙы ла юҡҡа сығара һәм был шөғөлдө онотола бара. Олатайым кәсебен үҙенең ейәндәренә өйрәтеп ҡыҙырыу маҡсатына яңы сыуыҡтар һәм умарталар юна. Бөгөнгө көндә уның 100-дән ашыу сыуығы һәм умартаһы бар. Һәр умарта һәм сыуығына олатайым үҙенең әҙеү тамғаһын һуға. Был сыуыҡтың хужаһы бар икәнлеген күрһәтеп тора. Сыуыҡты сентябрь-октябрь айҙарында соҡоп эшләйҙәр. Шунан һуң кипен өсөн 1-2 йылға ҡалдырып торалар. Көҙгө сыуыҡ оҙағыраҡ ҡасыбай. Артабан уны ыҫмалынан, бысраҡтан таҙарталар, кәрлә юлдарын һәм балауыҙ табағын түшәмгә беркетәләр. Бынан һуң сыуыҡ бау ҡорттары ҡабул итергә әҙер. Ошолай итеп эшләнгән сыуыҡ 150 йылға тиклем хеҙмәт итергә мөмкин. Сыуыҡ бауының шифаһы һәм файҙаһы әйтеп бөткөһөҙ күп. Шуға күрә лә ул бөгөнгө көндә бик юғары хаҡ менән йөрөй. Иң боронғо кәсептәрҙән һаналған сыуыҡсылыҡ шөғөлөнән һаҡлап быуындан быуынға тапшыра килгән олатайҙарым һәм ағайым менән мин сикһеҙ ғорурланам.